subuh nih subuh Kamis Jumat lah Jumat sok lah dilir aku lah. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa di qalbi bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dusturakum ya ladarikil tawba ya batin wa ya alan nur. Mana? Wa mana jusalah? Wa mana jusa bi bauli sabiyin lam yat'am ghaira labanin nudiha. Setiap sesuatu yang najusa bernajis sebab kencing sabiyin anak kecil laki-laki tapi nya duna sabiyatin ya lah. Bi khilafi sabiyah di bawah. Anak laki-laki. Nang inya tuh lam yat'am belum makan apa-apa ghaira labanin selain susu daripada ibunya nudiha. Cara mensucikannya mana jusati nudiha dipercikkan dengan air pakai spray be cet pakai spray. Nah, lah bi ayyarisha alaihi bahwasanya tasawurnya nadah itu apa ay wadalika nadah musawwarun ditasawurkan malak paujian ingat kadek ditasawurkan di sini bingung ngapa ditasawurkan oh ternyata dibaga-baga akan begini ya alih lagi dibaga-baga akan di sini. Nah diilustrasikan apa bi ayyarisha alaihi bahwa seseorang itu nang mutahhir ia memerciki alaihi atas itu bol ma'an percikan air ya ummuhu yang air itu mengumumi akan itu bol kencing deh. Jadi memak kencingnya sekilan persegi percikan sebesar sekilan persegi dari kencing itulah. Nah perciki air itu kada perlu sarana mengalir. Kalau mengalir itu artinya gaslon lah gaslon itu najis ikam kan apa ditai pakai gaslon tuh orang tua wa yaghlibuhu min ghairi sailanin dua yaghlibuh galabani apa aja kita secara merata dan ghalibu itu mengalahkan arti mengalahkan itu najisnya itu tertutup dengan percikan air tadi. Nah mulai atas tuh tertutup ya gelibu lebih menonjol golaba lebih menonjol lah min ghairi sailanin tanpa adanya mengalir air. Jadi kada perlu mengalir air. Para abdi dulu ada sailan dek mana ini dek oh mak bubuyang apa sih oh coba sailan dihilir Haji Milan lah ini sailan inilah sailan lah tanpa ada mengalir air bi khilafis sabiyah nah menyalahi kekanakan bayi balita bibinian fala budda fi bauliha minal ghusli alal asli dan kada boleh kada dari kencingnya perempuan itu minal ghusli daripada dibasuh ya dibasuh ini mengalirkan air alal asli ay jarian alal asli. Jadi kita berlaku menurut asal cara mensucikan yaitu menggunakan aliran atau basuhan air. Wa yatahaqqaqu bisailan dan dipastikan air dari bisailan maaflah wa yatahaqqaqul ghusli bisailan pas dipastikan itu basuhan tadi dengan apa pasti bisailan ay bisailanil ma dengan mengalirnya air. Nah mengalir air kalau kami bebinian lah ada alasannya di sini li syarafi banin ala baniyatin ya ada alasannya aku mendengar telah satu nang kedua alasannya itu karena aja kencing laki-laki itu kada kuat sekuat ampun bebinian makanya kan bila laki-laki bakameh di jamben kada buhenceng coba bebinian bakameh naik hangkang melalui jamben ya lah bu jamben umat banyak kan bakameh kanu cuman ambun-ambunnya hawa-hawanya itu kan tahu juga tuh ya lah binian tuh kena kok ngalih lah makanya kada disiram ke banyak tuh bawahnya tuh abis bebau itu ada tuh najisnya tuh nya ambunnya kada melihat nya kada bersalang misalnya kayak pun kamu ada binian tak jadi
mambun itu kayak kipas angin nang pakai banyu kayak itu. Nah kurang siram. Mun lalakian bisa alang kalau aja disuruh makan boleh teh jemben tuh bukan dipatok lundu ah. Nah, wal aslu fi dzalika haditsu Syaikhain an Ummi Qais, asal dalil pada demikian itu lah oleh hadis Syaikhain an Ummi Qais annaha Ummi Qais ja'at bi ibnin laha saghir, bahwasanya Ummi Qais itu datang membawa dengan anak laki-laki begitu Ummi Qais kecil halus lam ya'kul ta'am, belum makan apa-apa. Fa ajlasahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu didudukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hujurihi, di asuhan beliau nang mulia. Ini kada bisa menggeduh anakan maambili kada bisa. Anak seorang anak cucu ada bisa menggeduh kepala. Rasulullah tuh begaya lawan anak-anakan ini sing ketujuh anak-anakan penyayang lawan anak-anakan. Hasan Husain tuh nah berbuat berdua di atas belukuk Rasulullah, hakun Rasulullah karena berbuat Hasan Husain menonjol diburit, karena berbuat Husain Hasan menonjol berbuat, karena keduanya berbuat bahkan bersuara sebaik-baik markab adalah hada nikmatil markab hada, sebaik-baik kendaraan adalah milik Rasulullah. Kaya dasar orang berdua itu kan tatap ya Rasulullah kayak kuda kalau bang pinum pina ada hakun pina gengsi nih juga pamor ada aku Rasulullah ya kan dada tatap sih din hakun nikmatil markab hada, sebaik-baik perempuan hada belum Rasulullah ini itu Rasulullah lah uyuh. Nah, tapi anak buah himong. Nah jadi substansinya di situ apa nah, poinnya itu di situ yaitu mate adalah menyenangkan. Jadi kada mutlak harus membeluk kok kasihan ya bang orang nang lumpuh. Nah menyenangkan tadi barang dibawa makan dereen kah, buat di belakang di muka kah, nah itu yang penting menyenangkan. Seangkanya bahir itu ada pario asal usul itu dia anak Rasulullah di muka harus tahan. Nah itu kalau ada bener ya. Jadi intinya menyenangkan itu substansinya, poinnya. Nah, eloknya apa ya? Menyenangkan barangnya lah. Mau kadakan ngapakah? Habis. Nah diambil Rasulullah, intinya sayang lah Rasulullah melakukan sayang. Diambil Rasulullah, didudukakan Rasulullah di asuhan sidin lah. Siapa ada hendak nih? Sekalinya akan-akan ini kena mengerti juga. Kada beedep je pabala alaih kencing atas hujurnya Rasulullah. Bukan yang kada beedep nih, Allah sengaja hendak menerangkan hukum. Diulahnya bakameh anak antre. Nah, pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimain. Lalu Rasulullah menyuruh orang untuk mengambil air dengan satu air. Panadhahu wa lam yaghsilu. Dipercikkan Nabi, kada Nabi membasuhnya. Nah, wis. Nah, laki-laki lah nang belum makan ngapa-ngapa, amun sudah 6 bulan tuh kada kawa lagi sudah lah. Terus sudah makan son, ya kala makan macam-macam. Wa rawa at-Tirmidzi wa ghairuhu wa hasanahu haditsun yugsalu min baulil jariyah wa yurashu min baulil gulam. Nah ini hadis nang tadi nang Ummi Qais itu riwayat Tirmidzi dan Sahih Tirmidzi, lalu ditahsin status hadis itu dianggap hadis hasan oleh hadis berikutnya. Nah ini hasan ligaireh, status hadisnya ini hasan lah, lalu kalau dijadikan dalil yugsalu min baulin, hendaklah dibasuh daripada kencing bayi perempuan dan dipercikkan air daripada kencing laki-laki. Nah, kita wa farqu bainahuma, perbedaan antara keduanya laki-laki bayi laki-laki dan perempuan bi annal i'tilaf bi hamlis sabiyyi. Ini hikmah bukan ilat, hikmah di sini. Lah kayaknya kan salah menjadikan ilat ini matanya. Dengan bahwasanya kerinduan hati, kesenangan hati bihamli sobi, dengan membawa bayi laki-laki aksar, itu lebih sering, lebih banyak. Orang lebih ketujuh angkat bayi laki-laki mah ketimbang perempuan. Lalu fakhufifa fi baulih, lalu diberikan hukum keringanan takhfif dalam kencingnya. Itu hikmah lah, hikmahnya. Nah ini kan mereka menjadikan ilat berubah hukum bayai, berubah hukum enak ya apa berubah hukum? Aku aja bang anak bini-bini lo laki-laki aja ketujuh aku bawa anak bini-bini berarti kaminya kan ada bapak itu lah udah foto ilat gini.
Al-hukmu yaduru ma'illatihi la bihikmatihi. Hukum itu berputar, berlaku, berrotasi, yaitu tergantung illat alasannya, bukan hikmahnya. Di sini hikmah aja. Jadi di satu saat, di satu ketika ada kasusnya kekanakan bini-bini orang ketujuh membawa. Apakah kayak ini juga ada? Karena bukan illat. Cakanya illat ini bisa muni ada kayak orang anak bini-bini nang ketujuh dibawai berubah hukum. Nah, tapi bukan illat di sini. Nah, contoh Pak Yai puasa. Wa in kuntum marada wala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Amun kalian itu berpuasa dalam keadaan musafir, musafir. Nah, musafir. Aw ala safarin, ya lah, atau dalam keadaan sakit, fa'iddatun, maka boleh melakukan hari min ukhar di luar Ramadan sehari. Nah, apabila ikan tak salah di situ melakukan analisa. Kenapa jadi dibolehkan orang berpuasa? Syaratnya kan 2 marhalah ya perjalanannya. Mereka musafir ke kandangan boleh 2 marhalah 80 km. Nah, kemudian karena jar behering itu bahkan deraan itu musafir itu beuntak pe 2 marhalah tuh matai seharian pungkas di jalan. Kalau sekarang 90-an itu datang aku bahkan deraan sejam aku datang. Sejam datang sampai Nmek. Datang aku sejam. 90 kilo datang sejam. Berarti apakah kada dapat rukhsah lagi boleh berbuka baik? Sekarang kan beheri ini ala beheri musafir tulak berjen 2 marhalah atau lebih sehari boleh yang ada puasa matanya kan lawas. Sekarang wahini pang BSC mobil nyaman kawat guring, apalagi mobilnya Al-Fatihah ya kalak nyaman benar, disupirakan pulang omai ya benar. Nah, jadi kada lagi nang masyakatnya itu, nang masyakatus safar tadi Pak ya, masyakatus safar itu kada lagi nang kehausan, kepanasan, besi sudah ini. Nah, apakah inya masih dapat rukhsah berbuka puasa? Boleh Pak? Tetap boleh atau rukhsah masih ada masih tidak? Dahulu ya 2 marhalah tuh seharian bu unta giul di atas burit unta nikmatis sair ala bi'satil air. Mohon ya kalau sebaik-baik perjalanan adalah pada seburuk-buruk kendaraan. Durut giul lambat sampai ke Jentoro situ. Ya tuh ketujuh sebaik-baik perjalanan apa mau berduaan kekasih makin lambat sampai makin lambat ya Pak terpisahan. Ya itu sekalinya asal berburut-burutnya. Tetap dibolehkan bayar, dapat rukhsah, boleh orang berbuka musafir sekalipun hanya sejam mata, hanya sejam. Kenapa? Itu hanya hikmah. Nah, sementara nang al-masyaqqat tajlibut taisir, illatnya kadada di situ. Illatnya itu bukan hanya usrun. Kalau usrunnya apa ya memang hilang, susah aja. Usrun al-masyaqqat tajribut taisir itu salah satu pemicunya ada beberapa illat. Pertama ya di antaranya usrun, susahnya kan lagi lo beri seharian. Kalau sekarang ada jam selesai nyaman hilang usrun, tapi saparnya bisa dihilangkan? Kada bisa, karena di antara al-masyaqqat tajribut taisir pertama usrun, yang satu susah, yang kedua ngalamat safar, yang ketiga marid sakit, yang keempat nisyan, nang kelima mukrah, nang keenam naum tidur, ngapa lagi? Nang ketujuh ammatil balwa awil uhsirul ihtiraz. Nah, 7 alatnya. Bila ada salah satu aja, apalagi bertaan. Bertaan. Kayak apa? Bisa ya kamu mulai akan gina pulang kasusnya, cari situasinya, kondisi akan gina. Saya kira tak kumpul ke enamnya nih tak. Nah, al-masyaqqat tajribut taisir. Nah, nama al-usri yusran. Di situ usrahnya hilang betul. Tapi saparnya kada kau dihilangkan. Amakah kah sapar tetap sapar perjalanan kada kau dihilangkan. Nah, kecuali kamu menghilang betul. Atau martapuranya ditarik ke sini, dihadirkan ke sini kayak kerajaan Siti Nabi Sulaiman, Bilqis dihadirkan ke hadapan
Bilqis mah itu kada sapar nih tak lah seorangnya kada sapar kada dapat rosa nah. Allah ya Allah. Jadi ini tadi apa? Di sini hikmah bi an ayat tilab bihamli sabi aksaru fahu bi baulih wa bi annahu araqu fin bauliha fala yalsaqu bil mahallu suqa bauli bih. Nah, karena kencing laki-laki itu lebih lembut dari kencingnya perempuan maka tidak menempel baunya itu kencing laki-laki di tempat sebagaimana menempel kencing perempuan pada itu tempat. Ya kalau ada busangkang, buhangkang, bung abang, bulangkang, ada kalau bini-bini bulangkang. Nah, bulang itu. Nah, ini kan diubah-ubahan. Mungkin itu aku jadi bini-bini ya, pada awal. Wa qaulu lam yut'am, kalau lam yut'am bi fatil ba ya bi fatil ya ay lam yatanawal ia kada masuk. Wa qaulu ghairu labanin selain makanan susu ay litaghadzi kama zakaru fi syaril muwaddah fala yamna'un madha tahniqah. Nah, lalu kita dibahas ujar orang kada makan kecuali makan air susu. Waktu tasmiyah itu memang ditahnik sunat dengan dimamahakan kurma, jangan sebijian betul. Sedikit aja dengan sebijian di soal kurma, Allah sebijian seluruh kan mana nih? Atau hinti. Nah, ngapa kan yang manis-manis? Yang bagus itu kurma cair, itu bagus lah. Kurma cair, ibanya minome. Nah itu fala yamnaun nadha. Tetap masih dipercikkan kalau sekedar mentahnik si bayi itu. Kan selain susu itu baik. Nah, tetap dibolehkan. Bes. Awal wiladatihi ketika awal lahirnya itu anak laki-laki ditahnik sunat. Udah mini bang boleh lagi ditahnik mengkodok. Supaya apa? Supaya tutur bahasanya itu manis. Tapakul nih Pak Iyai. Nah kayak itu juga ikam supaya tutur bahasa ikam manis, makan yang manis-manis. Gitu, manis-manis. Ada ihambran manis supaya dilihat orang manis jadi manis ke ihambran tuh dilihat manis. Nah tapakul. Nah, jangan supaya cacing manis, belai jurai kamu nih manis. Wes, bitamarin bisa menggunakan kurma tahniknya tadi. Nah, bisa lawan kurma. Nah, atau lawan wanahwihi atau seumpama kurma apa seumpama kurma. Gula habang bisa. Bagus gula habang tuh jualah. Nah, wala tanawuluhu as-sufuf wa nahwulil islah. Di bawah tuh ada biar iqtasarali walau ma'al labanin maghlubin walau marratan fil haulain wa in ada ilal laban tetap kada boleh lah apa biasa makan biasa sebelumnya mama habis ngapa lagi wa in hasala bitaghadhi wa in lam takun ainun bil ma'na asyami'. Kalau ada di bawah nama membantu. Kalau giri laban itu di bawah. Nah lah jangan yang pentingnya jangan sampai makan selain susu. Selain susu. Walau min giri adamin, walaupun susunya itu daripada selain anak Adam. Nah, selain anak Adam, walau mughaladhan walaupun asmu ghaladah. Nah, kada boleh jualah. Jadi harus berbujur susu. Nah, susu lah. Kemudian apa lagi? Fala yumna'u an nadhu kada ditegahkan oleh dipercik artinya masih bisa dipercikan tahnikuhu mentahnik memasukkan makanan ke mulut kanak-kanak nang baru lahir awal wiladati ketika awal beranaknya bitamarin dengan kurma awanahwihi dan seumpama kurma gula habang hinti bisa bagus bang nang anu tuh dia ngomong deh gula santan gede itu bagus lamak manis nah, supaya lamak dan manis kata-katanya juga nah, lamak manis gemoy jadi presiden gemoy lah belum disahkan MK lagi nah, hanya KPO mengumumkan manang presiden Prabowo. Nah, jadi karena apabila ada
masalah, bila ada masalah, baru diumumkan MK menang. Ini kada tahu lagi menggugat kalau digugat orang atau kayak apalah. Habis. Maka itu bang susunan ni matai. Ya kalau nyaman juga boleh beli jadi buat gemai kang. Bagaimana kebanyakan rumit. Nya MK kada nama masih sebenarnya sisi MK ya MK kada ada gugatan selesai kelas menang. Lah MK ni nunggu lo kalau ada gugatan atau kecurangan atau apalah bisa nang menang dikalahkan, nang kalah dimenangkan bisa. Nah itu bisa terjadi itu. Dalam ilmu tata negara ya kalau. Ngapa lagi lah? Wala tanawulu as-sufuf wa nahwuhu. Dan jangan sampai pulang masuk kepada anak-anak atau as-sufuf oleh. Ngapa kita ngarannya tuh? Lain susu, nang bubuk susu nggak susu instan, susu instan gede dan kau sufuf itu jenis bubuk nang walau lik tergede jadi bawah tanah, walaupun untuk menganyangkan, kayak susu tuh. Wanahwiyatu sumailil islah, nang tujuannya untuk islah. Wa in lain berarti bubuk lain susu nih. Lil islah untuk berobat kayak apa ya? Ngapa nang orang behiraan kita? Elbio, elbio, siapa tuh elbio? Orang behiraan mujibai diminumi kanan elbio. Abdi tahu elbio deh. Nang panjang itu bagus dia orang behiraan 10.000 sebuting lah kastahan nih kan behiraan nang bujur atau apa minum elbio tuh itu nyaman kayak susu. Nah wa in hasalat kagazi sekalipun hasil merasa kenyang bihi dengan itu sufuf tadi jadi serbuk obat-obatan ada bapak walaupun menganyangkan kan legairul laban menurut baik selain laban selain susu. Nah tapi kalau susu instan nah itu kan gairul adamil termasuk gairul adamil juga. Nah itu kada dibolehkan. Nah tapi kalau untuk berobat kada bapak berarti kada menegah tetap kencing pada laki-laki itu najisnya itu ngarannya najis mukhaffafah, najis ringan nang kada perlu dibasuh cukup dipercik air itu namanya najis mukhaffafah. Jangan sampai mina sakilah tuh pakai nahu pulang nih nak bes wa ma najusa bi ghairihi ma in lam takun ainun kafajariyul ma'i wa in kanat wajaba izalatu ta'mi wa la yadurru baqal launi aw rihin asura zawaluhu wa fi rihi qaulun qultu fa in baqiya ma'an darra 'ala sahih wallahu a'lam. Apapun tanya hafal min hadisnya inilah tanya kada usah hafal nang lawan teks-teksnya iya bil makna barang himai riwayat bil makna nyaman benar. Setiap nang najis dengan selain anjing dan babi daripada kami anjing dan babi lah usaha bigairil kalbi wa nahwi selain anjing babi ngapa gairu baulis sabi selain kencing laki-laki ngapa kencing perempuan atau kencing laki-laki yang sudah tua kakak ikam nih. Nah ngapa itu in lam takun ainun apabila kada ada bendanya minan najasah dari najisnya kabaulin jafa seperti kencing yang kering beda bendanya lagi walam yudrak lahu ta'mun wala launun wala rihun tidak ditemukan lagi ta'mun rasanya jilat kada perlu dijepai maksudnya bayai gitu. Launun warnanya, rihun baunya kada ada lagi tiga macam itu daripada salah satu sifat yang tiga nih kada ada lagi warna rasa bau ada lagi kafa cukup jaryul mayalih maratan sekaligus alirkan air. Nah ini ngarinya najis apa ngarinya najis hukmiyah gitu ya. Najis ainiyahnya kada ada bendanya tapi secara hukum ada di situ lah. Nah, secara faktanya realnya kada ada, tapi secara hukum ada di situlah. Nah, belum disucikan. Nah, cukup alirkan air. Tapi wa in kanat ainun minha seandainya ada ainnya bendanya daripada itu ain pihi pada itu apa tempat kailah wa in kan ainun
wajaba izalah, nah wajib menghilangkan najisnya, at-ta'mi rasanya, wa muhawalata ghairi, dan mengubah kepada yang lainnya, wala ya titiklah, wajib menghilangkan ta'mi itu rasanya, bendanya kayak dijapai, ada lagi bendanya lincar apa ada lagi, basah apa ada lagi, itu ta'mi kada perlu harus dijilat, mengana najis dijilat. Ta'mi itu dijapai, diraba dengan panca indera, bisa dengan mata, bisa dengan tangan ya lah, nah tak bisa. Oh ini ada benih kelihatan. Nah jadi itu nggak disebut karena najis ainiyah. Nah kalau nangka itu toh apa ada makanan di muntong ada makan apa tadi ya. Nah kalau ada kayak itu toh wajib kena mengalirkan air sampai hilang daripada ainnya tadi. Nah cuman hati-hati, kalau ainnya ada, anggap di atas lantai keramik, ikam siram banyu selitar, ke banyu selitar, kancingnya itu setengah cangkir bayai, ikam siram lalu masuklah banyu tadi tercampur lawan air, ya lah, tercampur lawan air, lalu airnya ini membawa banyu tadi sameter di bawahnya layau, dipair keluar layau sapairan betul. Nah kayak itu karena air tadi terkontaminasi dengan najis. Nah ada pendapat, aku mendengarlah, apakah aku salah paham, wallahu alam, ada apa aja itu ada najis betul. Ada ulama besar viral, entah ada kaulnya kada tahu aku atau aku kurang paham, najis cangkir kotoran disiram air seember, ini kurang 2 kulah bajunya, di kurang seember suruh itu suci sudah baju-baju yang itu teh. Kenapa? Karena alasnya urudil mak, air nang datang kayak itu jadinya. Itu kan pada nang kasus banyu tertampung lah, najis nang najis kita buat gitu nah, itu najis udah disiram maka benda itu suci. Ini kemang nang banyu nang menggenangnya ini apa? Mau najis kali dek, mau najis kan lucu lah. Aku kayak itu kadek kamu paham dek, aku kada kayak itu pun lah, guru-guru menjelaskan kada pernah kayak itu. Ayah kita hargai, mungkin ada kitabnya sedih atau apa lah, cukup viral, buka aja di YouTube ada terkenal orangnya. Kadang kita sini bang lah, sebelah nah, jadilah ada najisnya, anggap kayak ini kenalnya. Nah ablikam siram, menyiram itu seember bukanya, otomatis najisnya layau didorong oleh air tadi, sekalipun air nang mendatangi, tapi air tadi sebelum najisnya bergeser dari tempat itu, najisnya sudah keburu tercampur lawan air, sehingga nang tadinya sekilan persegi najisnya menjadi semeter persegi, ikan pair pulang lap sealaman najisnya. Nah, tapi karing ada bapak selama betis karing, belum betis basah terkontaminasi pulang. Nah itu jadilah kayak apa caranya. Nah itu kalau najis ainiyah nang ada bendanya, itu caranya cukup ambil dulu bendanya, ambil bendanya, tak jumput, buang ke muka kawan. Udah itu ambil, dibuang, dibersih. Itu dilap lawan tisu kah, apakah kering itu matanya, berarti jaffa, baulin jaffa, najis nggak panganannya hukmiyah. Cara menilai hukmiyah, kafa jiriyul ma'i alaihi marratan, cukup alirkan air sekali. Nah lalu airnya tadi itu mustakmal lah, nah, mustakmal kaitah bes, cukup dialirkan air sekali. Nah itu tapi syaratnya kering. Maksud kering itu baik adanya karing nang kayak iwak karing menggerepak tuh ada, cukup ambil sehelai tisu, andak nang bakas tadi, kira tisunya tuh menempel basah apa kada. Apabila ada basah mah teh kada bapak, aku kira ampe ini mah teh kok ampe aja anak situnya MC ka pak, MC. Nah jadi apabila karya diandak tisu tadi, andak ada basah-basah itu kada bapak aman. Nah karing itu sudah cukup. Kalau anakku kami di sini, kalau ada pampres tuh kami aku ambil dilempar ikam tuh ku halangi. Nah halangi, atau ku ingatakan cirinya di sini. Nah di sini
lap dulu lap karingan kan dia menglapel nang baru bu undem diga parah sampai bujur karing sudah karing kipas angin ini nyaman kipas angin ini hanya siram dengan air cis sekaligus embe itu ambil dari bajunya tadi di parah orang bajunya tadi di karikit gitu itu cara mensucikan lah ini wajib hukumnya nih bebinian nih kenapa gitu bebinian bebeso anak tuh lalakian mau beso itu cuman karena kita menyuruh lu nya wajib habis ngapa lagi wala yadurru dan kada mudarat baqaul lawan warehen situ ginnah wallahu alam bisawab. Al-Fatihah.